Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, moratorium sa pagbaton sa mga LSI sa apat ka mga LGU sa probinsya ginaprubahan sa regional IATF. Experimental rerouting nga nagsugod kahapon nga adlaw wala ginupdan sa mga pasaherong nga jeep. Sa mga balita nasyonal, gobyerno sang Pilipinas sa padayon ng negosasyon para makabakal sang bakuna. DOH nagaulat sa application sang AstraZeneca para sa emergency use distribution. Sa balita international, US Electoral College nagboto na kay US President-elect Biden bilang nagdaog sa eleksyon. Sa balita sa sports, third day Ravenna nakasulod na sa All-Star Games ang B-League sa Japan matapos nag-ayo na sa COVID-19. Balita Entertainment, Piolo Pascual nag-donate sang isa kagatos ka mga bisikleta sa Naga City. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan ang mga rason kag solusyon sang masami nga pag-utot. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, December 15, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapon ako na sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system nag-apekto karon sang nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon samtang ang Northeast Monsoon ang nag-aapekto sa bilog ng Luzon, ang Bugos sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Calayan Islands ang mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies, may hinay tubtub kasarangan huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong nakatunda na sidlangan ang magaluntad sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Calayan Islands kag ang baybayon mangin makanay naman tubtub kasarangan ang pagdapya sang balud. Ang temperatura sa Bacolod kag bilog ng Negros Occidental mapatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla ka las 6:13 karon nga aga, magatunod naman las 5:29 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning Liwat sa kay akon sa aton nga mga naga sa follow sa Facebook, no? Dali lang gid Jay. Dali lang gid. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong. Sige na, good morning na sa kay Priscilla Alvarez Tropeo. Sa kay Homa Lumena, John D. Paguntalan, good morning. Mary Ann Lipalam, morning man. Kay Ram, Chairam, Mikay, kag sa Safe Girl, Lipalam, Family Martinez. Good morning. Maayong aga sila kay RR Montua Rihinio. Maayong aga, subong aga, alas 8:30 atubangon ko sa barangay ang nagbato sa akong balay. Sunod sa iya na is. Ay, ginbato ang balay ni RR. Ay, naano man nga sila. Alex Montesa, maayong aga man. Maria Luz Grijaldo Macunat. Kay Erwin Gonzalez, monitor sa Maaw. Jason Alegria. Sige na, Sundor sa Jason Alegria, good morning. Greetings sa Hacienda Aimee, sa Cadiz City, O-Plus Family. Sa kay Flora May Bakuli Mirasol, Judy Dan, good morning. Dra sa imo, Judy Dan.
sa may Austin, Texas. From Cadiz City. Upod da, Alex Montesa, upod ta sa paggaling sa mapait nga balita. Nga mapait nga balita, ginaw. Ando ka, feeling ko pait gurong iya Martes subong ay. Melchor Baroca Rumbines, good morning man sa imo kagawad. Greet lang happy birthday sa iya anak nga si Queenie. Sige, welcome gid kagawad Melchor, kagawad King Rumbines, na? Angel Ricoperto, watching from Woodside 1 Alhis, Bacolod City. Good morning. Sige, Action Doors. Hindi ko kasunod. Sino to? Ang last? Sakay, kuhan ka na, Priscilla Alvarez Tropeo. Okay. Priscilla Alvarez Tropeo. Good morning, mga kachichays coffee. Bango na kamo. Lily, Franksky, Nene, Kagdodoy, morning ka-action. Okay. Arnel Po Desamparado, good morning. Watching live from Barangay Mansilingan. Michael June P. Season, good morning. Greet ko lang Herrick Mirasol and Ruben De Leon. Happy listening and stay safe from Chatu Iris, Parañaque. Thank you, sir. Keep safe. Kay Paul B. Season. Good morning. Shina Mercorio, good morning man. Stay safe. Kay Eric Gallego, good morning. Kay Pretty Mahilom. Kay Maricel Napaton Alik, good morning. Greet niya lang kung nagamonitor. Our family Alik nagamonitor sa Paglaom Takuling. Kay Dayan Batong, good morning. Ginagreet niya lang ang family Gail Ogale, kaga Samra sa Sipalay City. I love you all. Merry Christmas. Kay Joff Jimena, good morning. Eleneo Serna II. And J. Merida Magsong. Good morning, dra sa may Bacoor, Cavite. Okay, may lang kapagpamati. Sige. Thank you, mga ka-action. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:11. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginaprubahan naman sa Regional Interagency Task Force ang moratorium sa pagbaton sa locally stranded individuals sa 4 ka mga local government units sa Negros Occidental. Sa Resolution number 100 sang RIATF, ini nga mga LGU sa mo ang kanduni nga may approved travel suspension umpisa Disyembre 17 tubtob 31. Moises Padilla, Disyembre 21 tutob Enero 2. Valladolid, Disyembre 24 tutob Enero 1. Kag Sipalay, Disyembre 20 tutob Enero 2. Sa kabugusan, may 17 na ka mga LGUs ka napurbahan ang ginahinyo nga moratorium para malikawan ang pagdamo pa sa mga returning residents nga gina-quarantine sa mga quarantine facilities. Lakip sa 17 ay syudad sa Bacolod nga may suspension, sumugod Disyembre 21 tutob Enero 3. Kag bilog nga Negros Occidental nga may moratorium umpisa Disyembre 24, 25, 31, tubtob Enero 3 tuig 2021. Wala sang dipasahe nga jeepney nga nagsunod sa panibagong experimental rerouting nga kontani nagsugod kahapon nga adlaw sa syudad sang Bacolod. Suro kay Jesse Ortega, ang Secretary General sa Sentrong Samahan ng Chopper at Operators ng Negros, o Stone, ginistoryahan sang tagdumalahan sang mall kag syudad nga magapatigayon sa panibagong experimental rerouting. Sumugod kahapon nga adlaw galing sa iya obserbasyon, wala sang jeep nga nagbiyahe diretso sa dalan Getoslao. Ginpatag ni Ortega nga voluntary gid lamang sa mga driver ang paglabay sa mga ruta. Sa ginistoryahan sa nagkalain-lain nga sektor, gintalan ang 38 ka mga units para sa mga nagabiyake gikan Sumag, 15 ang sa Tagob, 15 ang sa Lihis kag napulo sa Barangay Singkang Airport. Nagalaom si Ortega nga sa palabuton maghimo man nga jeep na gidman nga magabiyake base sa ruta nga ginsaad sa experimental routing.
Nagalaom naman si Power One Secretary General Winnie Sancho nga magadulot sang positibong resulta sa ila panawagan nga transparency sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative ang inhimo sang National Electrification Administration kon NEA nga pag-appoint kay Attorney Dan Pondevilla bilang Acting General Manager sang Central Negros Electric Cooperative kon Seneco. Sunod kay Sancho, paagi pa lamang sa report sang media sininibaluan ang mga development. Ginapaabot man ni Sancho nga mangin bukas si Pondevilla sa pagpakiginon-anon sa ilahanay ilabi na sa madamo nga maisyo kag komunikasyon ni ila sadto ginpalambot sa mga opisyalis sang kooperatiba apang wala matagan sang nagakaigo nga pagtamod. Sa nabaluan si Pondevilla ang damlag lang gina-appoint sang NEA bilang project supervisor kag acting general manager sa Seneco samtang ini ang nagaserbi man bilang general manager sang Noneco. Nag-umpisa na sa paghatag sa award ang Talatapan Executive Assistant Ernie Pineda sa mga fruit vendors nga nakakompleto sa pagproseso sa ila special permit gikan sa syudad para sa tuyo nga makanegosyo sa palibot sang syudad sini nga Christmas holiday. Sino kay Pineda madamo na nga mga negosyante ang nagpaninguha karon nga adlaw o kon kahapon nga adlaw nga makakompleto sa ila mga dokumento agud gilayon man nga makaumpisa sa pagpatukod sa ila mga kiosko. Dugang pa ni Pineda yara sa gihapon sa 140 ka mga vendors ang ila ginapaabot nga maakomodar nga ginalakipan sa pila ka grupo nga natalana nga magabaligya sa Christmas Bazaar nga gin-request sang simbahan Katoliko. Ginatugyan naman ni Pineda sa talatapan sang alkalde pagi sa EOC ang pagdihon sang monitoring team nga mao magatutok sa compliance sa mga sektor angot sa ginapatuman nga minimum health protocol batok sa COVID-19. Subong nga sugod na sila ay in principle okay naman pero mga security sila na permit no may susulod ang mga finger foods sila galing kay tira lang taon na kon kung pila gid sila lang nga makadto maka security permit kaya tara niya magbaligya sa kinanglan na security sila sa social permit no Kabahin sang pahayag ni Executive Assistant Ernie Pineda. Ginklaro naman ni Isabela Municipal Councilor Raymond Jared Montilla nga wala nag-imbitar sa mga tao ang banwa sang Isabela para magsaksi sa lights on ceremony sa Plaza Publica sa Sabado, Disyembre 12. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Montilla nga wala lamang mapahibalo sang maayo ang mga tao nga virtual kag pwede makita sa social media ang seremonya. Duga man ni Montilla, kalabanan sa mga pumuluyo ang nakasaksi kung paano preparahan sang banwa ang lights on. Gani madamo sa mga ini ang hulat kag personal nga nagsaksi. Bangod sa pagdugok sa mga tao, ginpakamaayos ang banwa nga hindi na pagpatigayunon ang iban nga programa. Pareho sang aktibidad sang grupo sa mga kabataan agud makapauli sa gilayon ang mga pumuluyo. Nagkuha atensyon sa publiko ang mga litrato nga nakapost sa social media sa din makita na madamo nga mga tao para saksihan ang seremonya. Madamo man sang nagpati nga nalipatan na ang social distancing nga isa sa mga minimum health protocols kontra COVID-19. Supposed to be virtualized on na wala kami nag-invite ng kayo anong ma-attend sa lights on kita ni Facebook na namo ma-compound lang kaya actually wala kami nga ni panda wala kami fans wala kami fireworks. Ang kabahin sang pahayag ni Councilor Raymond Jared Montilla sang banwa sang Isabela. Magapadayon ang trabaho sa mga personnel sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa CDRRMO bisan pa man nga mayara sang matabo nga moratorium sa biyahe sa mga locally stranded individual o kon LSI padulong sa Bacolod. Ini ang ginklaro ni Executive Assistant kag DRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas. Suno kay Vargas bisan pa man nga temporaryo makapahuway sa pagsugat sa mga LSI ang mga personnel nga gin-assign sa mga trabaho, ini sila ang obligado sa gihapon nga magtrabaho sa tion sang weekend para sa ginapatigan nga pag-disinfect sa 3 ka mga mayor nga merkado. Dugang pa ni Vargas sa tion nga maktuhan na sa National IATF ang rekomendasyon nga ginhimo sa Regional Task Force diri na magadihon sa nagakaigo nga planning ang iya talatapan. Sulod pa kay Vargas isama ini ka oportunidad nga temporaryo makapahuway kag makapauli sila tag sa mga pamilya. Ang ini nga mga personnel bangod magluwas sa ila trabaho sa COVID, ini sila amuman ang mga personnel sang CDRRMO nga natala na iga-utilize sa iya talatapan para sa flood control program sang syudad sa Palaabuton. Magasugod na ang anticipated mass para sa Misa de Gallo sa Diocese ng Bacolod karon sa gabi, Disyembre 15. Sa kay Father Henry Donasco sa Commission on Liturgy, ang anticipated mass sa magasugod tak na alas 5 sang hapon sumugod sa Disyembre 15 tubtob 23. Duwa pa ni Donasco wala sang anticipated mass sa adlaw sang Domingo.
Samtang ipahag ni Durasco nga may duha ka mas schedule sang Misa de Gallo ang San Sebastian Cathedral. Sa din ang unang misa magasugod tak na alas 3:30 sang kagahon, kay ikaduha naman tak na alas 5 sang kagahon. Ginpatag ni Donasco nga sa tion nga mapuno na ang mga bangko sa sulod sang cathedral, mahimo man nga magkapamati ang mga sumilimba sa gwa bangod nga maipahamtang ang simbahan nga mga speakers. Nagapanumdum ang simbahan sa mga sumilimba nga mangin responsable sa pagsunod sa mga ginapatuman nga health protocol sang gobyerno. Natala na nga mag-abot karon nga adlaw Martes si Police Regional Officer and PRO6 Director Brigadier General Rolando Miranda sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo. Suno kay Nokpo, spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, magalibot si Miranda sa mga estasyon sa pulis sa bugos nga probinsya. Dugang pa ni Donasco, iga sorpresa sini ang mga kapulisan kung ano sila kahanda sila trabaho kag ang ila estasyon. Ini ang pinakauna nga pagpadulong ni Miranda sa probinsya, umpisa sang pagpungko sini bilang direktor sa PRO6. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Kag para naman sa complete management sa imong liver Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may... Good morning na kay Maricel Napaton Alik sa Paglaom Takuling. Dayan Batong, greet lang ang family gali. Sige, amo na ni Kina kag Samra sa Sipalay City. I love you all. Merry Christmas. Joff Barry Jimena sa kay Eleno Serna II na NJ Merida Masgong. Watching live from Bacoor, Cavite. Romeo Baroba Jr. Ginagreet lang iya asawa nga si Edna Baroba sang Manapla. Z Alunan sa kay Paul Paul B. Season. Ask ko lang Action Boy Duran nga nang utod ang sineko sa dumanan. Okay. Nang utod ko lang sineko, basta gali maglambot na 5 ka bill. Doon nga pang utod sila no? Sige, basta 5 ka bill. Hindi na sila mga utod kung may pa maglambot sa 5. Daw amo na nabalaan ko, no? Homa Lumena, may aga, Ramilo Osorio, sa kay Edwin Escopel, classmate, Kuya Ed, good morning.
Kay Kate Cardones, good morning man sa imo. Sa kay Frederick Ginlo Fernandez, greet lang taga sa tanan nga sitio Ubay sa Mamaylan. May sitio Ubay man sa Mamaylan. Hindi ko familiar. Hindi ko familiar, sorry. Lance Nonato, good morning sa imo. Halin ka Dayan Batong. Sa kay Doña Elena Aligarbes, good morning dira sa imo sa Talisay City. Yes, Pinky Teruel, Doña. watching live from Barangay Villamonte. Joanna Gonzalez. Ginagreet lang family Gonzalez, kag kay Nanay Margie kag Tatay Menggoy. Mayang aga. Kelly Jelly, good morning man. Kag sa kay Cory Vidaha, mayang aga sa imo Cory. Dira sa may Kuwait. Kuwait. Richard Diet Pacheco, F. Smart Dadeo Salcedo. Sa kay Edwin Pantaras. Tito na ni Aksyon Eden. Okay, Aksyon Eden eh. Yes. Annie Ruffles from Okinawa, Japan. Marv's Peña from Kingdom of Saudi Arabia. Cindy May from Bago City. Good morning dra sa imo, Cindy May. Henry Garaygay, si Alagad Henry. Siya na. Okay. Niya believe daw kilat ang aksyon. Grabe do kilat Mo kita. na. I think kuan ko ni siya na tagaan sa karon ni Kagawad Melchor Ay, sang kapadala ka gid. nagpadala ko to Very kapon. good. Nagpadala ko to parang Action mag-safe boy, sila. As in. Happy birthday kuno kay Police Senior Master Sergeant Marlon Monreal Amorsolo sang San Carlos City Police Station halin kay Binong 70. Happy birthday! Happy birthday Sarge Marlon Monreal Amorsolo. Sige. Sige. Kaya, Nini Jean Gacho Cabatu is watching. Oy, Good Ne. morning, Mother! Morning, ne. Daw, hindi kita pamista da. Way pista, no? Wala, pesta, Action Boy. Hindi Pero may kanding. Ambot lang ako may kandi. Kaya doon nakabuhi itong kandi. Kay Joval Trinidad, kabay pa sa January, may mag-donate ng kanding, no? Yes. Perfect. Joval Trinidad, good morning, Action Boy. Madam, Action Charming. God bless always. Action Radio Bacolod, advance Merry Christmas and a prosperous New Year. Yes. We're still on monitor. Thank you, sir. Kay Ma'am Rona Rihida Trava, good morning sa inyo, Action Boy, kag Action Yes. Dorel. Monitor lang kami din sa Valladolid. Salamat Thanks, sa pato. Walang humpay na papasalamat sa pagbigay ng pato. Masarap, Malinamnam. malinamnam at tamang-tama sa panlasa. Mugroy. Bongga lang yan. Nag-promote ang talis ng pato ni Rona. Lito Daya. Classmates sila ganun Action Eric, Action Boy. Okay. Classmate sila sa eskwelahan. Ay, alam nga naman sa Madjong. Kaya duwa niya aga Madjong si Action Eric. Siya, Aga Madjong na. Aga ka malukaw? talagsala, hindi man gidya permit, talagsala. Ikaw yaga Madjong ka? Yung gis akong mga chimpo. Very good. Time lang. At least honest. Nakon kiss Makatime. Kiss wala, guro. Wala man. Wala kapital. Kala- Standby na sa mga balita national.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:28, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpasiguro ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer kag Vaccine Czar Carlito Galvez nga ang gobyerno padayon naganegosyar sa iban nga pungsod para makasecure sa supply sang COVID-19 vaccine sa masunod nga tuig. Sunod kay Galvez, lakip sa ginanegosyar sang gobyerno ang Pfizer kag AstraZeneca. Patag ni Galvez, tungod nga 80% sang vaccine supply ang natigana na sa mga manggaranon nga pungsod, rason nga pinakalapit nga makakuha sang vaccine ng Pilipinas sa Marso 2021. Duha pa ni Galvez nga ang second tranche mahimo mag-abot sa second to fourth quarter sang tuig. Ginakonsidera sa karon sa ang Pilipinas ang pagbakal sa tatlo ka COVID-19 vaccines sa China lakip ang himo sa Sinopharm sa pihak nga ang clinical trials sini ang temporary nga ginsuspend sa Peru matapos na detect ang neurological problem sa isa ka partisipante. Sa virtual briefing, ginpahag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga magluwas sa Sinopharm, ginakonsiderar man ang pag-import sang vaccine sa Sinovac kag CanSino. Mas sobra 1 milyon ka individual ang hatagan sang Sinopharm vaccine para sa emergency use. Ang experimental vaccine nga gin-develop sa China National Pharmaceutical Group kag ginaprobahan na sa ibang pungsod pareho sang Bahrain. Ginahulat naman sang Department of Health ang vaccine developer ng AstraZeneca nga mag-apply para sa emergency use distribution sa Pilipinas matapos ini nag-withdraw sang application para sa COVID-19 vaccine clinical trials. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, naibaluan na lamang sang DOH sa naligid nga semana nga nag-withdraw ang AstraZeneca matapos nga nalambot na ang kadamuon sang kung ang numero nga requirement para matapos ang ila clinical trials. Ang AstraZeneca amo ang nagaisanon nga kompanya nga nakasulod sa kasugtanan agud mag-supply sang vaccine sa Pilipinas kag ini ang ginpirmahan sa tuong Nobyembre sang gobyerno kag pribado nga sektor. Kumpiyansa ang duwa ka mga senador sa 72.5 bilyones pesos nga appropriations para sa pagbakal, storage kag distribution sa COVID-19 vaccine sa 2021. Nagasalig si Senator Panfilo Aksyon ng Department of Budget and Management makatipon sang kantidad sa pag-abot sa adlaw nga ang pungsod magabakal na sang bakuna para sa COVID-19. Suro kay Lacson, ang gobyerno naghulam sang 2.6 trilyones pesos subong nga tuig nga mahimo maka-cover sa kinahanglanon nga pondo para sa bakuna. Para naman kay Senator Sherwin Gatchalian, ang unprogrammed funds parte pa sang General Appropriations Act bot silingon ang gobyerno otorisado nga makagastos ang tubtub 72 bilyones pesos kag kuhaon ni sa ibang nga source o kon paagi sa loan. Sandang ginaprobahan sa House Committee on Labor and Development ang hagna nga nagamando sang 14-day paid pandemic leave sa mga private sector employees sa panahon nga nagdeklarar sang global pandemic. Sa hearing sa naligad nga semana, ang panel nag-aproba sang proposed pandemic leave law of 2020 nga gin-author ni Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas. Ang hagna naghatag sang 14 kadlaw nga pandemic leave sa mga empleyado nga kumpirmado, probable kag suspected cases ng COVID-19 o kung iban pa nga emerging infectious diseases nga naglambot sa pandemic status nga nagpaidalom sa medical quarantine. Ginaprobahan sa Kamara sa third kag final reading ang hagna nga tuyo extend ang availability sang pondo sa idalam sa 2020 General Appropriations Act o kung gaa tugtog Disyembre 31, 2021. Sa 221 nga affirmative votes, anom ka negative kag 0 abstention, ginaprobahan sa Kamara ang House Bill number 6656 nga gin-author nanday Speaker Lord Alan Velasco, Majority Leader Martin Romualdez, Minority Leader Joseph Stephen Paduano, Appropriations Committee Chair Eric Yap kag anom pa ka mga mabalita. Ang approval sa parehong adlaw nga ginisertipikahan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang urgent ang hagna lakip na ang pagpalahig man sang validity sang Bayanihan 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang... Sige, sakay... Agane. Ramilo Osorio, good morning man. Nestor Escobido, live dira sa may Minoyan, Murcia. Gapamatis na sang baby niya nga si Savannah. Good morning dira sa inyo and thank you. No? Evelyn Ipomuseno, Joel Maulit. All my life I've been looking forward to grow my money for the future and get extra. Ay, sauce. Virginia Ortizo, check attendance lang from La Carlota City. Kausing Katulay Yonon, Nonoy, Kausing. Shoutout lang na sa Victorias kay Budak Inday kag Nene Gamay. Good morning. Sa kay Gina Buerom, good morning man. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning sa inyo classmates. Hindi lang tanay mag-Christmas party ha. Kay kapangabay ng aton nga mga ano pa nawag sinigani? Mga official naton sa gobyerno nga likawan naton ang pagtipon-tipon no sa immediate family lang anay no ang mga wala ya kung extended families na ya hindi lang anay magtipon-tipon para likaw kita sa COVID-19 no sendira sa bago ka mga bayad si Mayor Yulo nga wala anay sa pagtipon-tipon no sa kay miga kada Josefa blang trio kay mapuli ni si Kernel Trio tani mo kwan sa 28 ti kwan gid ang ara gid sa kwan ang may moratorium gid way ta mahimo sina dira no bisan may ticket pa may moratorium mula gid ta may mahimo no may moratorium gid diri sa province sa mga local government may moratorium no sa bago may moratorium nga gin-approve no so wa gid ta mahimo dira no okay damo gid ang nagaproblema nga makapauli Dina Decrepito, good morning man. Remia Garcia, ari naman gyapon si Remia kag of course si Kwan Balamigin forward ko to sa kay Kwan mo sa kay One Ball Gallo bala halin kay Cherry. Cherry Pie Picache. Nan, siling ko get action boy. Na, sige. Sana all magina forward. Sana all magina Forward. Tanang-tanang na lang dyan na. Sa Sabado ka pa mamaninay? Oh, yes. Tingangi mo nga TD daw. OT, ano na? Hindi pwede OOTD. OOTD. OTTD. Nang OOTD mo nga daw ka. Operation tulong task. Ngangi mo nga OOTD daw pang maninay na Pang ginaw. manenay na. Actually namin isang bayo mo. Pang Christmas ni Shaction Boy. Hindi na pwede nga nasuksok mo. Pariyo lang na sa baga mo ho, tanan. Ay, kalain eh. Kitao ng kalag na karapin mo. Kitao na makalag kag mga... So ko lang liwat sa Sabado, yung maninay ko. Siyare. Jertel Humayaw, diin ko no ang office ka DSW, kay may old cloth ko nga yatag tani. Sa para sa din ang old cloth na. DSWD? This is the City Hall eh. City Hall. Sa may NGC. No? Sige. Katuloy lang tabi sa DSSDB sa may kuan. Kaya makulod mo lang si Jertel, no? Standby na kita sa aton nga mga dugang nga mga balita, diri sa Aksyon Balita Morning Edition.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Kag sa detalye Balita International, formal na gindeklara sa US Electoral College ang pagdaog ni US President-elect Joe Biden sa nagligan ng presidential election sa Amerika. Nagdaog si Biden sa Electoral College matapos makuha sang 302 votes ikumparar sa 232 votes ni incumbent President Donald Trump. Nagtipon sa sesyon ang electors para magboto kag pabakuro ng pagdaog sa 2020 presidential election ni Biden. Ginpabakod man ang pagdaog ni Kamala Harris bilang vice-presidente. Base sa proseso sa Enero 6, magapatigan sa joint session ng Kongreso para opisyal nga isipon ng boto kag sertipikahan ang pagdaog ni Biden. Kag sa ato naman nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 5 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 2 sentimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, si Papa P bala Action Boy. Papa Pipito? Hindi ah. Sino? Papa Piolo, Pascal. Okay. Hindi mo kilala si Papa P nga pero tini kasikat kay Papa P? Ti si Pipito, sikat man si Pipito man naluto? Ay, sikat man siya gali. Oo. Oo. Ito yung Papa P man tawag siya. Basta... Papa Pipito, man na siya. Ara si Papa P lang niya. Si Papa P Action Boy may siya, may good heart. Kaya man, nag-donate siya sang 100 man lang ka mga bike Action Boy. Abi ko kung ano, gid ka Abi mo. ko kung 101. 100, abi ko kung mga 105. Nag-donate siya Action Boy sa Naga City. Diba? Okay. Grabe gid si Papa Pia. Hindi siya maka-donate sa... Guwapo na. Hindi siya maka-donate sa Panukoy? I-check ta I-check siya. abe. I-message ta siya kung basta maka-donate siya sa Basta Panukoy. maka-donate siya sa... Diragid sa amon, balay, gid balay, sa donate. Irekta sa inyo balay. Kay ang ini actually nga project Action Boy, iyan ni Gretchen ho. Ginatawag nga donate a bike save a Si job. Gretchen ang volleyball player. Sa siya. UAP sa una. So nag-ano sila guro, nag-partner siya guro kay Gretchen Action Boy. Kaya ang nakabaton sang sini nga mga bike, ang mga farmers, mga teachers, frontliners, mga essential service workers, very mga good. delivery services, blakag mga crew. Good. So, amo na siya Action Boy, at least makabulig ini kay di ba? Madamo sa nadulaan sa trabaho, ti ko makabay ka yan, hindi ka na magplite mong no. Masikad-sikad yan lang da. Very good, Piol. Yeah, Piol. Papa P. Papa P. Na, ikaw na Papa Boy ka bala. Balita Sports. Ginko pormar sa organizers ng B-League All-Star Game nga ilagin rekomendar nga malakip si 30 Ravenna sa nga maghampang sa selection team sang All-Star Weekend nga hiwaton sa Enero 15 to 16 sa Adastria Mito Arena. Si Ravenna ang kalakip sa Asuan Imports sang San N. Neo Phoenix. Ang 6'2" guard dalhin sa Pilipinas naghampang na sa 7 ka games para sa San N kaya nag-average sang 9.3 points kag 4.0 rebounds. Sa ato sa Madulabang, nagbalik din sa paghampang pagkatapos silang paidalom sa quarantine bangod nagpositibo sa COVID-19. Sinilamang nakaligad ng Webes, nag-24 anyos na si Ravenna. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Yes! Sa ating mga ka-action. Yes! So, ano dapat Birthday Action nga Boy? dancing na blues ni Kuan, ni Lisa Ne. Joy Ilon Amoroso. Birthday! Si Sino Christian nga? Luis Morales. Happy birthday, Happy Christian! birthday, Christian. Dira sa Barangay Sumag. Happy birthday. May panyagaan ka to ka Action Boy? Yes. Or pamahawan after mo niya Correct. birthday? Marikta ka to. Correct. Marikta to. May nagatamwa na Action Boy. Manon na siya? Tamwa nga. Ligaya Abeto. Ay, Ma'am Nanay Ligaya, Ligaya. good morning. Kag kay Annabel Garcia. Yes. Nanay Engineer Ligaya. Ernie Earl Bailon, good morning. Kaya ka masap kita? Yes, Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Go! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod.
Okay, Action Door, sara na. Nag-abot na nato ng atong sining possible winner. Naduhol ta na kay Aksyon. Possible winner naton sang ano ganit ni sang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Si Dennis na ihan ang magabutan. Taga San Enrique siya. Oo. Feeling ko taga Isabela. Taga Kalay. Feeling ko taga Isabela. Basi si Frank Jucades ni magabutan ta. Si Frank Jocades. Ari siya. Ari siya. Frank Jocades. Sige, possible winner naton for this morning. Hello. Sa aton nga. Hello. Wala pa gali. Aha, garing lang. Yes, taga... Ay, hindi siya taga Isabela. Hindi man taga San Enrique. So, hindi si Frank. The number you have dialed. Number you dialed is... Isa pa, be? Isa pa ka dial, yog, be? Isa pa ka dial. Kay kuha na niyo eh, medyo may edad na eh. Ate, hindi gets yung Kasi hard of hearing na niya, kaya hindi mabatian ng ring. Okay. Aha, sige, garing lang. Good morning, Dra, kay Joy Drelon Anay. Kay Ceres Chaboso. Sa Estefania Fortune Town, good morning, Dra, sa imo. Kag sa mga taga-VPA bala, Volunteer Probation Aid sa Probation Office number 1, kita karon na dira sa Olympia Village Gym. Oo, para sa aton nga kuan na. May pero observe lang ang protocol, mga health protocols. Why get? Ate, sige. At pagkita taliwat, no? Ato na, okay. Taga Valladolid tani ni ang kuano, ang possible winner naton. 73 years old. Ay, hindi kita taga San Enrique? Hindi taga San Enrique. Ay, si Dennis bala daw kadimalas ka klase tao. Kailangan sa kadimalas. Ay, pag-ulo siya nagsulod doon. Dennis is watching. Sige, ara pagid. Oo. Sige, kabay pa magsabat. Next possible winner naton. Taga Barangay Kabog. Abaw, sa kay Kagawad Ulay Abalahon. Aha. Action boy, si Tita, si Tita Gina, kag Tita Eva, sang Golden River, subdivision, ginapag-greet na Action Eden. Ay, okay. Mga bago yun ni Guro nga Tita. Mga bago yun, Guro nga pala ngayuan, Paskwa. True. Mga bago yun, Guro mga, basta yung mga maninay na naman ini. Basta manina ka daw, madan sa iya maninay. Kag maninoy. Oo. Ay, taga Kabog niyo. Galing ako, kaya di ba? Taga Barangay Kabog ni siya. Pagtubag na mo ba? Pagtubag na kamo, oy. Pagtubag na mo. Saon man na, oy. Tugay, mga manubag. Ano ganing tubag? Sabat. Sabat. Tubag. Abi ko ganing tubag nang gatubo sa... Hello? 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 Wala? Sige, next next. Halahon tanay, kadamo, di stock. Saya nga sa 500, uy. Abi ko na yung tubag yung muna din ka tubo sa mga hita. Hubag na yan. Hubag. Lay mo na yung hubag. Tubag. Okay. Number cannot be completed. Ay, wala. Anong naman? Anong natabo ni sila? Ay, taga-kuan iniyo. Taga Home for the Aged. Guro niyo. Ang next natin taning nga caller. Ang akuan nga possible winner. Galing kay sirado yung cellphone. Taliwat. Ang mga wala nagsabat, ibalik ta na. Balik ta lang. Kaya basi dason makasabat na. Ang isa tuwi na, taga Valladolid, 73 years old. Ang isa taga Barangay Kabog, 50 years old. Para may diyan, nakamunga daan, kakamutani, no? Ha? Ano na yun? Sige Teway, Ged. Ay, busy naman. Ayun, sa mandi ay ng atong pangabuhin eh. Anong dili mo manuba? Ay, sa kay Roswell Verba, good morning dara sa imo. Greet siya kanong iya friend kasi Pamela Sarada. Happy birthday! Pamela, happy birthday sa imo. Halin kay Roswell Verba. Si Roswell ni bala, kung sa I think mo yung negosyo, bala sang mga... Ano na eh? Nagsabat na? Okay. Hello, may ngaga. May ngaga, si Bella de la Cruz. Ay, oo. Ay, Diyos ka, salamat. Ay, sus, ma'am, may ngaga, gid mo. Good morning, taga Purok Mainos, Maria Bella de la Cruz, ang Purok Mainos Wagon, Barangay Bagong Bayan, Valladolid, Negros Occidental. Nagsabat din man. Happy Merry Christmas.
Merry Christmas, ma'am. Pila na edad na? 73 na ko. Ay 73. Ay, wala. Ang tingog mo do. 19 ka lang. Hindi, kato ko sa bumba. Ato ko to sa bumba. Tayo maligo ko. Tapos nabatian ko nga. Valladolid. Kato ko. Gingwa ko doon cellphone ko. May gani kaging sulit. Namon tawag. Oo. Man. Ay, salamat. Oy, ano nga gaano ta sumo wala kita sang why na bro, of course 73 na eh. Retired. Wala to, 16 lang bali tingog Aksyon Boy. Gani dahubin ka pa tingog bla ka Aksyon Dorel. Nagkatto ginagaling bata ko, sir. Kaya ginulog yan ako. Oo. Si Aksyon Dorel din ang pod ko, si Aksyon Boy Duran Oo, Aksyon Boy Duran. May agada. May aga, Merry Christmas advance. Merry Christmas man, ma'am. Congratulations, ikaw aton winner sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ay, salamat. Gano'n ka sa bumba, paligo? Mali, ko tani, pero canceling ko, wala daw, Valladolid ko. Idali ko lang yung cellphone ko. Ano ko liwat, din dial ko liwat. Ate, sige Well, ay, salamat. sige. Ma'am, nang ulaton mo lang, ma'am, ang text, ma'am, sang estasyon, ha? Sang mundiring estasyon. Ma-text na sila sa imo para nga makuha mo ang kung sino ang sender kagawang ang telephone number sa nagpadala sang imo premyo. Tapos ma-text mo na sa imo yang ang remittance center para makuha mo imo premyo, ha? Oo, sige, salamat. Hulaton mo Merry gid ang text Christmas. diri, hindi ka to anay magkadto kundi pa-text sa imong estasyon, ma'am, ha? Oo, sir. Ate, sige. Okay, ma'am, Oo, salamat sige, gid thank you and very congratulations. Maayong aga dira sa imo. Salamat. Padayon lang sa Merry papamati Christmas, sa Happy New Year. Padayon lang papamati sa Radio, oo. Yes, Aksyon. Aksyon. Sir. Wala sa- kong ganyan na patay-patay sa magabi. Okay, salamat. Congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. So, congratulations, Maria Bella de la Cruz, ang barangay Bagong Bayan, dira sa Banwasang Valladolid. Sabi ko Bagong Bayan, sabi ko Bulacan ba? Di ba may Bagong Bayan sa Bulacan? Charot! Bagong Bayan, amo sa nang luneta. Amo na subong nga luneta. Okay. Bagong Bayan, na sa una panawag sina. Subong bago na. Daan na. Luneta. Daan na. Sa subong lumang bayan na sa... no, na Bagong Bayan. Sige. Okay. Ate, sige. Si Balita Special. Ay, Balita Special tagali. Virgil Gaspi Coloso, dali lang, ha? Karon talaga tamyawon si Virgil Gaspi Coloso, karon ko lang tamyawon. Sige, may agaw lang. Karon lang siya. Karon siya tanyo. Jonel Halurina man, karon man, ha? Karon lang. Go! So, Action Boy nga to niya, unique na itong Balita Special Action Boy. Kay mga ano siya Action Boy, rason kag solusyon, balas ang masami nga pag-utot. Ha? Fart. Nga ko ni ikaw magambal, sila mag ano gani? Utot. Nga ko ni ikaw magambal, niya daw hindi siya kabaho. Kalay, so hindi ka ba? Nga ko ikaw, kabaho. Nga ko nang iba niya magambal, daw kabaho dayo na. Oo. Kasi Dennis, no ka lang to. Birthday at libas, no? Birthday Dennis once? Birthday ka Sus Maria Josep. Sus Maria Josep. Talay ko, ikaw nagabutan ka gina, Dennis. Ay, namin, taning birthday boss ni Dennis, no? Ati ba si boss, Friday, hindi pala Friday, boss. Birthday, boss. Boss lang Dennis, ha? Boss lang ay mo pa niya. So, sige, Action Boy, kabalo ka, nga ang mag-utot tabla 10 to 25 times a day, normal na gali. Ang 10 to 25 so, hindi ka times. mag-worry. Normal wala, siya. doon ka 24 na kung nag-utot. Ano siya, normal. Pero mag-26 natin, hindi na siya normal. Goro na. Kaya 25 lang, tamong. So, mo na siya. Normal na siya, so hindi ka mag-worry. Sila ni Juan Bolgal yun, niya mo na ang cellphone ko, ay ko gina-off ya, galing kasi sumong doon ay pa ko magabutan. Kay kung magtawag to Action Boy, kung nag-intra si Sir Rupert be, kung nag-intra siya, kung nagtawag to, mas mahal pang load niya nagtawag to sa dagan niya. Di ba? Diyan ka, sa parte sa Balita Special mo, paano mo nabalaan sa isa ka grupo kung sino ang nag-utot sa damo? Kung sino ang nag-utot? Paano mo nabalaan kung sino? Paano mabalaan? Paano mo mabalaan?
Kung ako, niya ito mabalaan ta. Ay, hindi. Paano gali ako? Basta ganun sila, mga grupo, ang magsilingan nga, sino ito nagutot na? Sana. Siya na. Maging suspect. Siya na, nang una-unahin siya bala. Oo. Huwag pagkapanimaho ang iban daw, ginunahan niya na bala. Siya na. Siya na gali. Sino ito nagutot? Ikaw giday, gamaman siguro. Inawala pa na naglaptang. So siya ang una nakabalo. Siya ang nakabalo. Ang pinaka-worst, gitang na initan ko, ginamang utot, Aksyon Boy. Nga na sa salakyan. Close nga daan, tapos aircon pa. Tito ka laing na Aksyon Boy. Dumano mo do mga simot sarap mo ginasyon bang iya nga. Ano man yung balita? Nga utot dara. So, ang 20 to 25 times a day, normal. Normal na siya gili Aksyon Boy. So, mga kakapila ka na. So far, doon ka 13. 2 pa lang. 2 pa lang so far. 2 pa lang? So, abnormal ka pa? Abnormal man. 20 to 25 ang normal. 10 to 25. 10 to 25. 2 ka pa lang, abnormal ka pa lang. Siguro ba. Aksyon Boy, kung may baho ko nung ang imong utot, may dala na siya gali nga sulfur. Sulfur? Ngalin sa bacteria. Sulfur? Doon sa bulkan mo na. Ha? Doon sa... Nga akong sulfur, sa bulkan lang na yun, ha? Amo na siya, may dala na siya gali nga sulfur, Aksyon Boy. So, nagabaho siya. Tapos, ang sobra nga pag-utot na Aksyon Boy, pwede ni siya gali naghalin sa hangin, bala nga, sometimes, pareho subong. Gasigita istorya. Makahaklok Ako kahangin. Mga kos ang aton utot. Tika, katuli hangin. Isa mong isa mong. Hindi mo pwede. Hindi kung solid, hindi na hindi na siya utot. Hindi na solid. Hangin. Hangin. Hangin gidya. Hangin gina saya. Sige. Kung hindi na sa hangin, hindi na sa utot. Tapos, Aksyon Boy, Aryo, ang mga rason sang sobrang hangin sa aton nga tiyan, amo na nga naga-utot-utot kita Aksyon Boy. Kung magkaon ta sang utot-utot nga ara ba sigat tanda, kaon ka na. Meron na bulak nga utot-utot mo. Magkaon ka na kuno si ka utot-utot. Ara na siya actually sa mga higad sang dalan. Kakaon Bilog ka na? siya, amo na siya kadako. Kakaon ka na? Wala ko na kagi kaon. Sige. Sige, galing ang aton oras. Ano man, pwede buwas na lang ni Sige, buwas na lang na. Kaya para nga makapangutot. Para lawig ang... Tapos mo na yung assignment mo. Kung di buwas ang balanta na. Ang imong assignment is sumungad lang. Isipon mo kung kapila ka. I-report na buwas. Wala, yun mo i-record siya. Hindi isipon. Isipon ka I-report mo buwas kung kapila the whole day. Kalain, no? Sige, okay. Ikaw man ha, para fair. Kay duhata di mong balita special. Hindi pwede nga ako lang mag-isip. Sige. Pati si Dennis pwede naman isipon. Si Dennis. Kung pala utot, ka kung tawag si mo, ototerist. Ototero. Ototero. Kalain. Okay? Sige. Buwas naman ang iba na. Buwas naman iba na. Sa kay Lloyd Hipolani Bitoon, good morning. Veronica Santillan Manukan, good morning man. Inyo gipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Martes, Disyembre 15, Mother's Day. Aksyon Boy, si Veronica Manukan, pila normal mag-utot? 10 to 25. Normal na siya. Mag-26 abnormal. So kung kadua ka palang abnormal ka palang na. Normal ang 10 to 25. So isipa, Veronica. Isipan mo, Ma'am Veronica, ha, kung pilangin mo nga nautot today. Mary Grace Cabalfin, good morning, man. Adel lang 80 years, birthday? Ano man? Sino? Greet ko lang Nanay Lucring mong kagapamati. 80 years old na siya gali. Good morning, Nanay Lucring. Galing kay Mary Grace Cabalfin. Yes. Sige. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!